konuştum, horluyordum. Abi ben o Orada ses kaydını almadım değil mi? Yuh. Abi ben çok fena horluyorum ya. Açıp açıp dinliyor. Abi böyle bir şey yok bu arada. Uyandırıyor uykunuzdan. Motorun Böyle horluyor. Octreven kullanıyor musun? Octreal Ben mi? kullanıyorum. Uyumadan önce basarsan Octreven. ama o biraz... O burun şeyi değil mi ya? Evet abi o bu açıyor horlamayı birazcık engelliyor. Hani yatmadan önce bir iki